li malungil sil ser mar bekla dem sulang luk metunin etia nga blabo mo dang li rogo ala kalwi del Oidel as etia episode 5 di wera dol molme engok li halat ayamar ayamar adale mano tokal adalo dong wal menga madri kam le message selwase agim la mo dong ok le mangil ra episode 5 mga ngalay kel belaw wase kom koram le promise ra senator sungino magidi milingi le mala kalamay hindi kita di matengel wase tirakal dulil tertiral bebera time ngani gel kais amrung le mral mlaringi ap kais amrung session til di molecule logori kona logo gidi mruringi ending close to telel el dia ka adet sub edel di mel wagi ngalela senator sungino do kadi ruwara kulara mang ne close to telel wase ere halle la dorre are da yo mada ere misel bolungil temel mang mla o ay silwas yung ingara mungil temel mang adamal lagi mengiringi di mlo sabi la TMC guk mo ko dira talaga del buyo ertial belu alngul may etiang sel de meringi dia kadudul wasenggang taang ngaradial ng tiang adangar segi del waseng mlo oil maklo la ada mga adu arm gegre ya rings lesesyo kang argi di el bas kida ate eledan mga dodo ko ria di impromptu mangandi way segi de donga ulquyong ulungul ang leko ulquyong mo merek ang kal gestrigil dilngil mo syo karingi dolo mo ana yak paluli yang halak syo kari ka gestrigil biswa kala adal mo nga Elway Ikeda nga lakamo dangali nga mal adra alitak la Masaya kita mo introduction na kalpo ni. Dia malungil Vera ma iya ko mal misal ko amle. Nga dia kamal sal ko la suan misal lang di self mal ko la ngalingi amle dil kam nombre ka to la apa na blu ra. Ngalingi Jatuhlah, tu yang dia kasih tuhlah tu aku melakukan problem berani. Misalnya ada orang tu tidak kalau rubah, lalu tu am gel bui mutemru laurior, tinggal bui miru laurior am okol gini. Sekul merah, sedi, wajah ini kul merah, buai esa, sahol kita orang kora laurior am tu mayang. Ngarinya am lah tendensi dar ada belum. Mo toka mo blame regit sel di doreng sa toka o di dorolo re dia ko dia kwase seng ulung tamtige tamal matige gel gila de bru lan uben dia kalau dia kwase ngaria aku ko ora na gel re wala ko pala si mangana leng ang kagida elwel ngatya nga ada mesra TV, saya dengar TV, belum ada kalau sadar wali tak, mereka kerbaik orang sim sadar tax. Lagi aku kurang. Di sektor belakang tu ni, mereka ang tabri aku dah ang merul sele urere, naruli sele urere. Gasel kami sering elat time belakang mirgis. Oh, di sel. Kalau itu mereka nggak tidur kayak kan moring. Di sel pa belum, yang ada. Tu monde kuase, enggak dilengkap. Tu monde kuase. Kapam dura, kal tapel ko sengalam ko mai sen. Tigel melasyon. Tigel ko directors, tigel ko na tigel chiefs, magal melasyon sorgit. Mem to tom da gel, especially gel sol mertiang al to da suela o visitir. Ya monda blo all gol el mel wasen. To gol ngal wasen. Ila la ngram lo ilang. Makpol mo kulti ko wasen. Yang gamle om tera o visitin me. Amo mondar al menadriel mondar ngel ayat ya uktim lagal ngaria tol adel gol el mail gol nga se mem wat almo toksoem GTT dagalan maka se aktirek ko nga hindi siya na to kasi nga that's not the right personnel el mga titri mga swanga ang buhay abolom taba se abi bila time engineer nom diel kwase ngaria tokol adel belau tokol adra bela mal di adra urior tadi indian tamru la gel dung ma gel rens el mertir akum da sengia stat el shift sele
blame merigi del mortirigel maral mulu gal tirigel masada gal palasi atara mal una suaga senator tapsala mea na suaga lo gerine bina ta mesel gurang setil ngar gal ya senet etam sad as if ndia qisir Kasi atiagara mengwaisai, tiagara mengwaisai. Esal gurang saya hearing, answer tinggal urial kasi lengla. Waisai. Kulusial la. Embong mula obis betul mula nulis betul tahu tala atau mula obis mula tahu tala. Kalau alme monta, kamu monta tinggal lo tahu tala kasi ngaram kamu tahu tu tala. That doesn't make sense to me. I see. Mungkin soal isel ka galing akum daseng tol kansen mura ulma tol adiet kalmo otirin mo durablemente ma yung uyaw no dri yang musika auriola swelling ngatin sel do real wa sel bro re der adel el club samonda ligele o monda re del waseng kaja kamo dige re even in fact era bostar adra para igalo bis abrula re len sel am to kasi tida re melli indi kaya mo dorur gitu momonda ang ngaway saya kita kami So mister ka maklok ko sa paglalaro. maklok Iya kan saya mau mereka side bar. Oh, ya saya Semua aku tiro ulo ra ko nga bela complaints. Ati musulang na terung akmal appreciator ko nga tele den bertiang material am expect ra sungin no ayo pag siya kalko ako nga kalko ra mamong maurug no. Bal sulal introduce ng adra litakla dam labes adam no sila chensa litakla ng lo chensa chensa lyrics di abira mdilla tolo ase blokomi that's something that understand kasi ngobang gila priore kita ka lol kita expect the public lol understand na role toy especially policy level hindi ka level kalmar adal wase ika kita awul mo tumiro ringi it helps self explain lo wase awul mo mirror tiang at kita tulun das ringi makbal ko ngel blang omi biera malmol lo ngrali ya makplor en ul matokor Amerika la wasing public servant siya kadim na kalbol oisay Bigito am lukurol Cristiano mam bloel depenang lisel toil wasen dia kan ngidil nga sa ems karuba kala kas emlot. oisay Madengel waseng sa emlot kur mauulak nga. oisay malungin mal sulat tilang tigal mang oisay ak kumda suar ada tigal mo understand lo waseng na wat moklem na nga moktigar ngi mga mokringi kita tigal Kongel wase kada milil tradolom tergid tire kal nongi omdas na dimlaka Marcel wase makaradar la velal mokurusi ida makmal konger se sel tara ko tol sogal toy lol barabek kal sel especially sel dire kal omdas na dire kal sogal toy le tilgi belgi kal ademet mura ngariya klo marang adal meski dal gigrel adal wara mrul overall toy maklol makada maklol diak to se kada mlateng over dar maklol adam no se bong edo mis komil ruli matangel wase do bada abinul sumak nit siya klevelal ko bangali di awana tol lol sel sumak lol ada koradula tokor nakal dirga katal krangasi alum dirga katal koramon bangali waya tokora finte kama aklol di gotak kotra sidiak kram gode kokora mal dira kokora mal dai chebang ram gode dik dirga lasin dia lagi dia understand ending back well tir komdas tir huksel to tir komdas ringi tir kom subringi ditara hotel la tok silubil iliwira pobra wan rasya bra komel Champier. No champier de osiga part sam la isek ra po bing lo so. Tingel la Henry Ford ngel men tram la. Masa agulo reng sa the sweater ade no siga pagro tel was. Exactly. Ulgom ko dilo reng sa ra. Hindi ka daw siya siya. Ding isel I mean hindi ka sal duro asen dia reng sa ko se bebi lang ngaring ako. Nga hotel aktidir el mal
sel ko pildra ora timre gidra gam so ka adel ngot au swer nga mesa dia gisam le bebi datam au swela ada ma ngil mo كويس يلا سل قبل سل يخدم ده عشان تسبدا oi le ka rule ko tam I mean dia akukti om subera klangar nga kama nga rule di om da sur based experience nga di limitado sa gidio paklo lo ase ka haleng lang nga ulul nga ko kom la brius ndi ko sige to am le شكله يرد تشوري oi say هذه الشيء لون دو أنواع beginning المساعدة الشيء ذا البروسيس أنا كان نومي كل سندين ملارينيا أتوقع Ministry of Agriculture, Fisheries and Environment. Oy, mlaringer tial West Morong. Yagi ibong ngulong ora arinya wa lukuso. Ndol mora ende tamil sa da zoning ma ngarar tial blur belaw ma kretel wa sengiril mo. Mara regal bulu amot mage mo giril mrula legislation el wasi mongomu reger tial el daw. Matuno ultaw do swil mangarang ma tretel conservation. Sirabu lulubong la dimlo imol tokoy tili amal wa igagi den tilong. Leknok mulu ase ay gang amalungil el tokoy la conservation ni rogoy. Hindi ako manang ano sige other bela ang gidam include ra rubak. Lekno mo do ulwase leng komal mo lala elmu usra babier elol tirak rogoy. Ito example ra abulur ngortma. Ay gagi la ra balur amerikel mangaram ay kan luud el blad el usr rogoy hindi sel dubyo la symptom del monga ngarang. Emulme ese gip krok la maral mo ndika imol la ra balur abulula adel el stobra arngar ako lot del morula weli. Maldul wase moral mo mawel la kalte melawel magito del mo mawel. Leng kita ngaringi sel tele del wase ing suka ngarigit. Ay el tol to dra ngari rubak adi wa edal luuk. Mong akmil korti del wase mo ngiti tira rubak al dire kal mo part. Misel mongod odu e dire kal misel to dra ngari e dire kal bol atter omrolle ma al le el baby that time ya do mal mo sel mo ngarang mo ay sel tetele lawel. Awel tokol ba adra UN and mel waseng momugul lawel rabulula mo dakal girel endi de milgi sar adra bela wase endi tiya kalam rai alme ya jadi kalu tu dira tal mam mumlongan ni si mo tumlo compromise sa rulil mo season mong dia sa edel di blame ra end result sige do doloring sige de malblom bungil ko makal other diri adam lang nga microscope pulngul mo buduleng gel blo ko yung lem sa tiang matani blamo o blamo blati wala ko dem labes el wase ngaring niya armilu se emirar ablur bela lol trarte alul dasful dilur gid wase tiamo ngin sera bollu lobong el boldo okra yung lirogoy en kagi den gel biltut kal momral mo masao dringi maro kulti wala ablo budulungi ending maral sa elo tukur mangkay gidra lo takar ngin melmutrela kasi gida ko adine point nga kasi hindi ngaka aware o may ya kulum das we mel bade bakal das kal waseng alo alle kal me ngara lenga karakotel malmo wase elweng armadi kel tumulaw das ka alitak remember ang okra metal gim adu edim la ko ngalit yal la lururingi sel ula ka purite makmay gora maskate almam gora other drilen dia kadil ka nga ulak mamasada tiya nga remember a classmate nga kara tamara am laringi sel al album ringi dideli sel dideli at TMC mlegidel mo promote tergi tiya gora mleklo to mo publish ringi pamlo klo to madadiri kal kuram ni samrial mo mruring il toy mlega tingen bestial nga kabru leaked out kora dimlo to mangarel no da kasi eput mo ngara nga opri den dimlo da kasi eleng rokul ado dimlo ba kapiring mo dia ka tutulan di investora alba mablal why say le se mal ble ak remember bela se mal project 3 eso lo sa tamara ne somos un sergil al top ni I remember to this day sele tim songra yagi dele mi al aisa wala ali takatama el gimila turba usperi le ulak mo dulise ulak mo dulise elwe nga ko umrang alwase ay gal nga kadala ka mga adal alitak
Emadengel wase aiga ngadi white tirigel ruba karang mong tirigel daik sang amru lablay. Tirigel selbol mereka tirigel unle betok dudil udo derbelau tirigel meruguma tam earner se. Makumrang wase tiang ade kadil tia ipengem tia ududem. Gore nga kotolom taso alitak wase alitak la al selarungumma. How you translate, they can translate, interpret. Ra se gidal gimot selungul motoy ottobadil o bangala huringi ottobadil alitak makmay gora maska atte bersem ko gora mo other drilling umda sen klot tutel dakadil morgaw ako marangal waseng ngaringa umda kal nga se gidal al adal didel tiak klot tutel romiu Dam sulang I mean I think sira last year terso ko yak diril ko amno Tele dem kwamle ala na tol mle ngani quantum le netra museum alnom sada inte trigel ko mle affected ra go bider tigal ko ngara indigenous arts edri ngamle ko dra par musicians mangora diri gal mal lungil mal magrok la tilgi bil qora passionate tilgidel I mean akmal passionate tilgidel no diri gal mal so gal to alita waisel dili lo hacen macreo se tel dili lo hacen adan le todavía narap tul mangara ngulera lo to atora mo rolil mo to ngulera huwe mang macreo se ul makadam na umsa da copyright kadana mo wasing property intellectual rights ilang mo ilang ani wa intellectual rights ilang patent ma trademarks ma copyright sige all the intellectual rights len intangible am lima right property raw hindi udaso bla mo tabdi rolil nganya a medium capture ni alwa litak la di ka tangible manganya right to more say ding aul manganya ko kakarosel aga in fact man yata alam ma adra la al mem mga do ma magilal makwa ko na trigib ko ko elevate may lang gil copyright awal gel lo rap kinamla mo this year 20 years ago la copyright kadam le pas 20 years kadam le pas ringa 2003 le kadam le get ready for FESPA masira ali alak alwi daw namle requirements sa selta gel host agidel make sure balua protect ka intellectual rights leng bato kar adro la ba art tir ma performing arts and may make sure to protect it ma kung nasa sige del yak culture sa history sige da amne understanding nga nga ngi mga le pas ring no wal amne mga sa edel hostra FESPA hindi wal sige dia kadam le pas ringi ora el amna nga le register alak alwi de sel loy grabe yun sa sel trapkul sa copyright del performance sige da kom le understanding amding tiagi der algo made le algo and then ako osisil time ako music industry Ingam nornya digital, nornya online, nama digital streaming service, nornya Napster, di mala LimeWire, di mala litakal di free. Mangguk mle through the music industry as we knew it. Sel terminal wa hili, ang nakablolo kasi kada na miss out to sel sa ML, make out ng musician. Wa hili sel vora huriping el mail takatiga kaset. Ito mo tour o concert sales ranggal actual physical album aklo maulmum na niya producer na niya sponsor leng investment and this bol niya internet bol free bol niya access sa atong free ing bulol adrogi namlo sa first sale mo no to ka lawsuit I think Metallica elang dia actually discrimination history yan dim na ka start sa na kaset Karam, tiam dim na. Gal sa edel, I see. Sila stata kaset, ma video kaset sen tiam mga turtle fight. I see. Mga turtle fight wasen ya ngani yan la bil paso abrigel ma bul adel protector tel medium leng nani ya gidele nani ya technology at the time wa kaset ma ya sim edel we gorda ya gidele yani di a difference ni ma internet it took the world by storm. Yeah. Mal unregulated space. Yeah. Cassette regulated space. VHS tapes regulated space. Internet is the most wild west space in cemetery. Man nomrin al other. Di ya se del controller sel medium.
Wul mong mlamo mal na mamring na ayagi dele music industry to making money. They're trying to so alam rigel lang sell Spotify that's the legal spaces lang na mo sa musician to sort of make some money. Change sa business model. Change our business model till no malayang di lang open others to like again services who exploit the musicians. Di lala am loading it bela 20 years ago. Sige before a festival of Pacific Arts. And then sige copyright tablo all ila sel luot se ako na sendiro ano ba sel do mechanical copyright sel copyright luot lang protect trangal production le sa itakle record ringi ako na sumtel itak ng sel copyright hindi active disclaimer mo rasyol was hindi liga adala hindi sel protector tial itakle tial production ringi hindi ka sabela adalo spare ringi may gawdo without your permission. In fact, hindi ka sila adalo spare ringi without your permission period. So, mga mesa sila, it's pretty complex in full copyright. Magula al krokla magula ako dia ulo yung lokong itakla itaklem dim nak makangira kaw. Why say? Al malat ticket. Why say? Ko harat ticket temit mo ad. Public spaces ngani siya lusul why say. So ngani sige that performing in public spaces or recording nga public space, that's copyright. How copyright works halit kota kasi ta pulis ay ga. But how it works the gold pulis property na kawe ling civil civil. Why say mal ngil adal mga malungil explain even without the copyright you have claim on your songs ngani claim ra ita claim lang asim no ko ngi di ka adal kan test ngi wase kamel rogam ngil wase nga kali ita claim the friends ulo man dia kal copyright ikran sa other los spare itaklir without my permission aqul tu taqraqort aburde nang ngal problem mo sa itaklir dil so mak register gil copyright iqut takling ela aburde nang ngil problem mo dia kal itaklir Okay. mabarada mo ngil like protected del wasi ang register that mo tiak lokle mo ulo mo ko spare ngi either ka harar ngak or ngobati ka stop or ko spare permission nga or adbora korte ka problem mo te dia kloklo Al barada nganingi. Wala mal register ngi. So that yeah, it's on your side. Di ngil ala wase always usually nganinga claim rgal. So elang ka awan normal tira kwak tilgib proud ngil loriol well tira other musician are very musician sama esigidal tama ako loriol senate. Ngagidal senator sungeno amle chairman at chair committee ngila amnol tira ko amle no sabalar ko tira other music ma artist mo do ngil wase me do me se da chester rate ra feel copyright ngil sigida ta mga overall bill maser ang passionate makti mongoy mo le find out wase one entry ra copyright amle 200 tala Awan litak. Why say and then copyright tadi kadil ba litak lang itak ma arts ma books lang print ma bang agi ko almost ringi 200 magi mo ko kakayungeng rogul al musician or si rogul kasi argida sa eldim li litak na di register 200 every time talgi bal maring bang makura blue research la say ngani un mga dani oval mo 200 ngani ko ramle in fact I dug into the report festival why say and then yeah them expect maklol production mar other bel publish abu maklol qado mesel wase maklo volume ringin maklo income revenue ringi so in fact them le 500 tangalin mo 200 kadalam ni target tagel books hindi makwase okay makmuna ko ramle wase malbon yate at least sa makmuna ragal but 2003 may lang kumas hindi 29 na register copyright il 29 and Palau made $5,000 out of it for 20 years. So it did not make sense. So like the rate fee doesn't make sense. Hindi na kal discourage na agal. 5,000 tala blen may gani abdul belo. Ikaw musician na may gatel. Hindi not afford the copyright. Kasi discourage na agal. You know, tiya girel it goes back to the question intention la. Itu mula la merger
Ano mo dum help protect the artist gitu ma. Ding make sense ang maloko rin eh. They were thinking about the books. Why say ngle? Nakal the sweet yal. Why say? Hindi ka say tamle expect maklo legal merbela. We have to stop thinking about that. Start from that. Makala protect ang individual artist. Yeah. And they cannot afford to sell it. So hindi ba to ando to let us afford that. Amlo sa tali takle sente lang. That's too grand. So elal chin sa ngara lang ngara obisra chi usira ako na singira mo charge la tigim le pasara patent la in fact yung masaula da sa senator sung ino ma senators el gilingel lo tong isa gid el amendment patungilo 200 based on 3 artists musicians sa tungil me 45 tala el dol mes el mo sia standard del fire la bro la no sa el mo kasbok la Adalet tal 200 tala hindi ira lalo umul mo ngene ring la rat tal Diri kalqam lo mesel wasay fi diri kamni associated lo mangela costra administration artial keep a registry mangrang baka muktim lang ngul mo fat tala kasi el 45 me ku kena gel gile tila ndi ala bo soro ngaria concentra moria long island tunnel oy dua tunnel after ala mi takra amoal ketna ngaria mal from the way I written na matir it's looking good. That's another way that artists make music. I say this lang latal attempt takname sa concert other mga concert tira and ngaria varying degrees of success. Kale Luisa of course nga man successful concert lang nga old school man. Ding selguk dengura tirkale the younger young diakal sal abolo ka sa tiring diakal other man mo to lang sa tinabara every igay I think setara mal underappreciated the industry belau atirkal musicians le tirakal lak na mo mesa diakal musician na belau mi takra most of tira di ngaria they jumped. Di ngaria certain exceptions and di tira mal. Di tira especially OBS and mal it cannot be just. I think I chose the wrong day job. Yep. Exactly. Ma question na nga kasi magarada lim encourage na I don't know is it a perception problem magarada lim bol appreciate music enough for most hindi ka kalomar by the way Vera nga man mga tertalo Apple Music I mean iTunes man mga tert mlamang rene kalomar electric other just to support Tulang Ramai takla I own some of his songs I own ngadang wala sila kurang aklam ara ya but ara le tutto Magarada encourage other most otherwise. Back to that, even now, America trend other now. The trend is streaming services. Those people, they pay the artist and they pay the. Services. It's a way for us to give back more to the artist and to the step till other people to tafla. Amal other people. Ay, jaga sound lang kang mo tuna tel first time ay ala ba jaga ngata ko sound I just say that tingil may ala iTunes man kasi di directly ay gale top da gale publisher boy kada mo siya defense ni may gale rara adi nga first time jaga ko nila SLC belo rara niya there's a difference ngari nga hard to sell itak kung magdali siya lo ko siya kasi lang kasi ada ko tiang dari nga ngara ngulay ko dri and yet papay sel kura rara le kura sa adro rara igal sound raba ngoto ga mukita ro lo sa igale e di sound lo recordra e ga gidele SLC mem to ralling dia hartri asel performance ria di bus the performance with the heart and the intent to tell the song is that telling di just another tel bral tel sound lo mga 6 pa sesel nga 6 pa lo mga di ga mal kasi gira del luego mo onda bel recordo ni adan mesma awan ni takrina ngalnya difference ay del sound ngasel
first of all, it's better produced. Like, they took the time in producing it. Yeah, second, nga rin niya, kasi yung sa niya, hindi ko sa sele, pero record rin niya, they put work into it. Hindi mo nakadilwa or kanin mil. Nga na, gilgaw. Ako rin statamita, narin daw dahil, you know? How do you, nga rin niya, nga rin siya migil self, so magkakada lutan ko na. I think, well, nakadiri kalway gal, all find a way to support. And by the way, I haven't made millions of dollars from it too. I sell, in fact, sell business model of music industry. So iTunes was where nos ML buy online. And then if you remember, iTunes, and then sa industry shifted na streaming. Mo di kadol turtle itak kada mo spare tel itak ang platform ra at sa subscription mal rent. So instead na pointen mo spend ra $12 lo mara album mo 99 cents ang mga itak. Now you pay 0.003 cents for every time you play it. Play the song. So I need millions and millions of plays to make a living. Why shit? Why say? Hindi mal masaw lakmal appreciate the mal ko why say. Le abela kare market target. I mean even Askrabela Rohul playing it at one time and we're still talking about 20,000. Yes, you make $5 from it, it's good. But ding أول ما الله مسر أنا أتنامل غنال دينا الجيل الويجي أكمل دينا. خلينا قومي. So streaming helps. Okay. So even agim play tel soundra a SoundCloud all the time. So yeah, hindi yun lelang sell uspe ngin service monetize sa SoundCloud. But dina kadiyara ada bang play sa SoundCloud outside the velo. Le sige that they run ads on that. Okay. Namo chance namo أول ما protest Spotify closer a year with billions of dollars share artist script. Yeah, say man na produce na bardaling. You know they get So amlewan ra di ko sa mla talhol ko kaun nim le sila kotel mek sa middle la virtual space ra ko musician yeah, we talked about it. Let aktirir man ni akmlo stop I stopped will sila bolo so the liabilities ra API ma يجد لي بانجو أكمل مذاكرة واسين I cannot bear that liability لموديك afford الأذى اللوسا الأذى الهجر غرض تير موديك كارو ما كنستوب لندين مثلا أدري غنيانيز le the other thing is experience nga market ra abelaw maldi gigre Spotify ma egal muklol major platforms in fact I did the research sa ko tel me akila online research ni survey about 250 abelaw maturity gid ang SoundCloud maturity but in fact قرات الجبل hopeful le sell to work le in fact still have it upload referring most gid ang SoundCloud most gid am le kongel maralita most gid am le kongel support ra musician ding makwase but sige delta ma Apple Music ma iTunes at availability ring bela dimna sa sell sure ulgum kamera iPhone ro bela sign up right iTunes dimna available why say and then research te mal qora tilgibel ngilas anu le available FSM ma digal available bela ma kasi maybe it's a population basis but then I looked a little further found out that it's copyright issue because not only legal enough to have copyright laws it's ngidal sign on a treaty qablu al-ath regel ngayigil convention ngidal mo part regel convention lengidal kongel wasi albatte ngala mari litak copyright dram regel yabela mo under wow sil copyright regel lo lang adi protect alitak the register velo hindi ka guaranteed adang ngam regel me ngukti ka jurisdiction ng regel ng nartiang maselo sa na 3D kita kongel wasi sum kami lo ba copyright kami wagi honor se vera dia kadid libora song it's also the reason why ada ngarbela umunda ko sen dia ka hudu tir ma Disney Plus yeah same reasons it's about copyright Netflix has a different set of rules that follow mo uli sa ngarbela ko niya mo dahil conventions sana to ding ngariya copyright is not just for
making money from musicians. Hindi ka maulmo ng niya services sa Edmer Palau. That currently hindi ako sa Palau. Ulah mal tek legal misir gitu lah saya mengalak change IP address nga kam tiang alam mo ay say gay gide. Tiang bedel tia ya ulu mendak as edel mesa bebira. But because nisipera los pera distributor is register in ngora album platforms, even ma ila alitakle ka mo spend nga story ra Facebook, nga yung revenue tool. Oh nice. Le how it works Facebook adirigal hara rights ra kulab. So one adirigal kulung other feature ni ano feature. Nganya private group for other musicians. El manamo musician association. In fact to na motmage set a rules. Elang ngidil adel wachu magidil tede nganya itakle the party tel association. Ngidil stawang alora alita parcel. Itakle da honor ni. Ngidil nganya subscription ngidil harar rights lo selita. Melobra fitsi Elabora, hindi ko kumel diri ka nga outside wa mrigel. After Starbucks hindi ka adlo pa iPhone and change sa sound. It's a curated service nga nga blal approved ra corporate level el wasay gagi dal itakla ba. Amra nga mara Starbucks. Siya kura ba siya Nobel bla niya curated list mo. Why say? Ela nga ring gagi dal middleman el ngora self curated gagi dal middleman na egel itak igore collect royalties. Egel itak make sure and find its way to the original song owner. Oh, nice. Melan sa edel ngar be law yung arteng am suka royalties. In fact, yung niya one ka knitra tamis magini horror license. Elo lawan na cover. Elo manggila taka mawini. In fact, in mo curated ra Pandora ma it was our first song biglang publishing in curated ra Pandora ma Starbucks. Make through and then ngania standards like egal platform o standards sige gil maintain reputation ngania algorithm lo meselo sa tiang wila quality ringi quality ma levels ngania alitak ngania itak black producer ni dulu tiang direct producer ni ndik aklo direct kalno iya direct publisher ni ngatingal aliga o poligan di gagada ubak maldingar sila agi man no akno ra yak impact ng mga outside production men make sure level outing mo yung actor services tidak kali hindi ko masasaya ngani yung iblang mali ukiyal tidak kali ko amak top dingin hindi gine tiyak mo na ima muti takabelaw tidak kasukal protect sa muti takabelaw tidak katalos magarak ngusel original kalmilu caritak muti itak kakala mo lusuriya nga along kalitak nga along. Kasi hanggang magalak yan din tinak kanunda sa hindi ka tiyak right sa nga mo ayagin muti itak kakala. I think part of saying suakal po niya ko or sikolele igel ko muti itak kasi hindi ka claim magal lulu sa adang kalamong. Malungin itak kasi other people ko rin muto to. Some way for us to wala direct maigel mong sabayan nga niya. So, send the attribute, direct send attribute correctly. In fact, copywriter gida, kung nasa ka ni adapter nila from another legislation, pangalan niya sunset ni ilang marigel, but I think the most of the public domain, yes. More public domain. And very was in 50 years after aklangan ang alab or in le ulgomeng dia say etial ABC D E F G long itak na school copyrighted. Like happy birthday. Happy birthday copyrighted. Yalak pas kami happy birthday is actually still copyrighted. Among itak happy birthday sila regular. Say again pas kan first itak la happy birthday. I guess we could get sued for that because hindi just wala di piece of trivial maldi sinubi. Copyrighted Mickey Mouse. Amna mo public domain. Aul maigal Oh really? Aul maigal na pasaya ide ya. Ul maigal wa Mozart mangarang amna mo. Public domain. Ani public domain. Lang nga sunset later. Oo. In blol ako nas ang giliran mo 50 years after you. Unless yung ngania there's rules around that go around the tirale. Yang ni ngania bebila ya. Ya wala tele mnara news was tele the Mickey Mouse characters amna mo diakan na mo public domain. Na mo sem lo actually ni astiger ga diakan por estar ga Disney. Oh wow. Yung lang sunset later. Na mo public domain. Yeah, I mean in the copyright we now have a patent law. We do. Na mo sem invent taklal we register have the rights. Di ko lo sisun. Kaya pa naman lungit na alin, aliya.
ngaria pugira belaul na invento do lo sperimula tim na yiro le makpala masias pra te mangaramu se algo mo se do patent ringi Mabadi kramal. anda Jadi kaya klet ramal ka. di kita direct mo ga fula ya patent ngarinya ya gitu le ngarinya other outside mera patent terma ya prokla de man akte example asele ayale a generic makeup pra ayagi le hugau rebelau a patent tabel on ya ismano tabel itu ni ma pisisinding tira benar bela mayal mo ge patent tra ya kasi ya ding we also ala ka rula ala udol mo sisi en direct kasi sa tabel mai geluda patent ta wilenge excluda tira chema claim ownership ra gidin invention el cultura traditional knowledge Ang sabi. tira chema el patent ta Traditional knowledge is on its own. ni asa el patent tabel claim tira chema patent ta no se tira chema patent ta ngal belo egal passed down from Generation. Oidel as. hindi ako ngilang I see. ala ka hindi mo rekta siya pa patent tarwa bak mo ya ay kamu siya bak terus ka kamu ver Ilang. I see. Remember kan om kikil bo yung ding kamu ko na o ay sila se kau kumna school gele mo gele mo merek en lor gel kamu ko other treat dal Ngamal di YC. Ngamal di nakpur roido. Sige di kumna school bela YC. ayo chi Yo chien apla e mouse mora horror. Nombre que mora pala high school. Inga ra PCC 2 years e mora mora kwam. kumna ato da ingra kan high school 2007 na. 7 e mora PCC Mora PCC mo 2009. Acting ila nim lak graduate ta PC acting ila ina credit che gore. Mora ma yu achi en finish ra bachelor nga political science. Yung gore nga pa Marcelo Urior talgi bel mutul resume nga master public administration. public administration I see. e gore sel obo merek e mga rakwam Mlani nga urior sa mo urior ni In fact, drong lela bachelor sa nga master ako Urior. rakwam Rakwa mo sir nga master sa mol higher sel no last Urior. While ako man master nga ako Urior ko more works authority DYP o sila ko. Which is a government agency. kaya mo si suit ba nga alba Ang kalam na na. ang game na IPN IPN ngam na pa TWA. Water Works wal utility agency. I mean the pay was good. I mean even nga alsela government rakwam utility agency sa higher pay. I see. Ma il gulura el budget analyst ra TWA in finance. In fact dimli nga kaya director supervisor nga chief budget officer. It was due to retire in 3 years. 3 years Ang letreno nga kan mo replace rin. mo rakle Mo chief budget officer. kaya lo si sulurior o blaringi adra piu sile ko ngi ko le kalak Oy so ble abura ya dribu ko lamle Adribu ko. sa ka lo se me bodo rir belaw segi del tame nga kasi halet telgi hindi din sual picture ba na siya siya lakot mel do ka sa tabel belaw I mean segi del kamal din na start I mean that was hindi nga ang rakulum das suringi I mean nga rakulum das suringi I mean, why did you? Ngayon ka blur belo. Kung ilaw rem, kung ilaw ya. nang ilaw do dem Ilaw rem. In fact, I didn't make a decision there. Nga ako man sa nakalim na bela, tibilar ko mo belaw. In fact, ako sa press ko lang may. Di, ako no triple side track, left no malawi. In fact, the sel the tier low will entry level nga master nga in a year if na 3 times el champ ako dege plus that them la offer like other agencies kung tengi amlen lang ako kasi yung promoter mo analyst stream iba mo sura 60,000 ya po sa mga orkada kasi mo tangali na kanya so core over lang hindi you know what was not for the surprising nga recruitment process nga Marcel time adiregal nomra la arod ni le mga hotel moderate man atral la amlo kasi ngana mo kamalan ngalbuy ko but in fact mo sa credentials yak ni rangal top interview ni rangal number 1 nice but ngani ngel inside le
Di wa Oleh bro ada, lagi. ang Di wa bro ada, lagi. bela orang nggak kuat mereka tengah Messi kasih nggak ngaram kau ngalinya dia sisil mendelnya tentang arti yang itu kuasa ngaram ngalinya lagi dia kau belara ada minha Di sel mal soal mal mutatsin yo ase. Mlemi law duden. Yeah, so in fact still in 3 years ya maneda nga kamli dul to retire. Dim lang ako dalang replace. In fact, start to get ready nga mas ka responsibility lo kasi transition nga mo. Yeah, maneda nga kami sura 6 figure. 6 figures. Yeah. So I was a couple of years away from that. And then In fact, ako comfortable Oh. ourselves learning. no, I think you're more than comfortable. Ako dasam mesam ekalo durok kang algi kali ko kelo manggebe kala school after. gila ko tinggal saya lamai Di say de. Medyo ka mandal meron kau I think it lagi da kluk Yeah. it was something kane it was always part of the plan. Yeah. Even before Omora, masya kamong yung mamrigal mutan marabal mo. Bang tila kumdas yung kluk tutalin. Kumdas yung bibiran adal ulang mo tamo mayo dal ulang mo tamo decide dal dakal mea. Tila it was never part of the planning. Yeah. Mang tamaral mong and then mo to ka asimil and then they pick one and they decide and moki. Yeah. El ang om nga rebelaw. I know en kita other rebelaw we don't regret. Hindi ka solo spera term regret. Yeah. Hindi sabi el wase ulugum ka kamil lamol el ngasing 6 figures. Ela ka di imong algem elang. I see. Imong algem elang adal adio si siuro ko hindi kalbyo takla la takya. Ginil nga ringira nung kira abel wade. And so umgora mas kakasiyasing til ay gidel ngoro kaw do swim al dangar belar elang maklangal nanganingi yagidal adi kida al adio si siul tede el dimor si siul sto ling yakal beto ka option sergi dio si siu kida kasi el katal Sunday milakad bo rapin Franklin surang al orang Franco ay gel ala bloel other bela di mo amoringi sem gor tabringi maurere men ngaringi e moruter tel tax reform mo dak mo moruter kam dangali lo moruter ko involve ringi ngaringi agora me sang balubeng gora oureng lo sel sel happen ngara agora do swim tegi del ngaringi lang kau matulungal kau mangaligem relang ngal sel ko kadim ska ko do swim ringi. Well, aplol, matangin nga tokol kita diri kan na pagemra you know, diri kan na loser ava. I mean, aplol diak to sa contemplate ramra la. Leng nga katalbil ngartial bulul lo sol malget pagringil di mo other belal dumsto. So, di aktiri kal blol wasig. Akpol picture lo si fakir gira ko ngarang and then pakal mercer ko ura ko me I mean dimla dira I mean better pay mangarang but I earn my pay nga ka ubet kal sin sil baby la time dira pokring 8 na club say especially sel crunch time en 8 na club say Rom Marseille oh na club say mo me e gira o silta makmong emra so legal o ko ba o sol mo total mo so legal magi sa total mo next di akmal lo ay sa role lado kasi I'm still more satisfied here. Yes. If I do the same thing, 8 o'clock club say probably iko ngel mo ko lura total mo ko psengay engar nga really raklo for my kids that's more satisfying. I see. I think because I've done the same amount of work or outside di aksel nganing sel dibus sel korak in the kwasing what is this for le sek narse ya kwase akuro I say ngatial me quit they hired a replacement the next day. I say So kawadi kam bukmal habok tibus ako madila so chok it humbles humbling kasi nganya adrak ko marian algil lomda surti gida di aktiral elal ngade mlongal tangate nora attendra annual meeting IMF Mahol Banga
recently, like 2 weeks ago, na Morocco. Tamong masadra economic state trouble other year. In fact, inflation is a worldwide thing. Yeah. Inflation is a worldwide thing. Hindi nga ako comment sergi dal base, hindi arok me dergi to ngarang. Aktir mo share post ra Facebook or le ngani bibira sa ali ala kwam tigal din kamnel base. Babi ko tibiyot ara la kalor. Rabi law. Bak kasi umak check. I mean, ako nak-share siya single, gikarin karbol, 65 tala, 520. I mean, I'm not, the elephant in the room is the PTSD, eh? But, certain was we're not back to 2018, 19, where no, we're still in a highly inflated economy. Iti ako ko sige. Mang silbay tawder ngi lang alwasi. Magarang do red target trigger most effective. And that's really tirigegi the local policy makers as a leader. I think seguida do basri eh. Gira a question shouldn't be wasen method tangalang karang bo sila for the year. Magarang liar ada mo sila for the I local by selling it's bring the change na state travel la. Ya blue other kamilo hotel mo di man mo ba. I think we can do something ra ukti other citizens I don't know. Yeah, I mean labis sa gila ng Lord. Oh, comment. Yeah. It's really up to kring siya presidential urge or other olbira kalulaw al act minimum wage. Ako say mo kasi kita other belaw ablo oil di ada dol ngang why example yang actually sil gisamdal Elway sige PTSD. May tax reform. That's all I see. Mla obes. Tel kamang teral mil ngilua teletal was etiagi da teletal min tegi da pomoro ngilu lele. Dono obes ring gigi drogil process. Ako ula da manat mul waseng brag gukawling sa PM lotukur. Di segi del process sa del lobulte mo siltinga la presidenta mul waseng President tamle tagi mga press conference say mukol representatives sa kami. If you want change in Tirigaya, edire ko cleaning seat mulu say di le mataksel del mix saying ngi. So ako man ang luwasen dire kal madagali say. Di ula da blol lobe say kami wakla da blol kuma say kama bigol oryo mo le mum kanil lagi del ngarbe bulat tebel mo sa do mara ka magam das wa say di le mare. Den godi da mare الدول أمريكو لتيجين قرا جيجي ترى دي نعرف تيادول من جيجي ترى دي دول بيتوت كل واسط تيان بوين عنا دين وده سنكلود تطلع سل أمي مود أدو الموبل قطق الويسيل هذا مو understand الواسن ده قلقوق مال دي جيت الدول عن سير تل بلول بلا عوار مع ويسيل تل تعال بلول هذا الروجي of course I قال ما ما نقول توي doesn't help yeah دي in self diri kalmine interested le ora kisi bak pasi ngarama gal maklol wa MF ma world bank adi mo ora other reform ang ngara pandemic etira push even today to push high inflation reform your taxes victory kal wase I think say gidel wase nga sel tro le kum ergido ngara officer tax wase other administrator tax amna Arur ya wazir other republic of Palau. Kuna ro dudek. Why say? Dudek. Sige del wase. Sabi peringi. It make sure trigel dia sabira bon sorti. Magume sertial upla da rally. Ak nga hotel understand. In fact tial tele la dengi mararan. Aktir nga school orang sergi del masabi. Di sel gulum da suringa wase kada blol wase mo tangali morgodi edir ka katar gidel wase mongos aduder adan mo harse
sige Yeah. daw. Yang betal skum already ka executive level lang. Man no to kala alpasa. Salary lang ano. Man makasama niyo. Ese again hindi ka symptom na. Hindi ka dilbela. Mabul abong ba say. It's always the have some people bla mala yele benefits ya. Ni kita kira blue. Kira blue should have no excuses to do that. Ngira beotri tianga ngani nga ko bali luk mo klora blue belaw. I see. Survive and everybody gets paid but from the janitor to the CEO. Yeah. Ngani there's a way to do it. And diagal agiblo all especially when tilgiblo ngani dro lira gole. Was much something the problem that was a solution. I'm sure there's a solution out there. I hope per other all about klisi aber kwase au magisen kiro kami mayang au mosi ya solution. Langabol makita kami kwase gidi ya gidi monda gidi kamplele. Ai kamplele gadi ai yang aptira. Ino sa dalaga motel totok. Man menir kwase sel modob. Kamodob sel modob abo hospital ya band ringi. Hindi kami stop lang daso ilo kasi namoria. The solution is there. Dingos pe time el mamupse. Of course sila kadi bring di ko mamupse. Makadi ang monday. Hindi na kami ring. That doesn't mean kasi hindi na kala liya banda ringi liya dressing ringi. Hindi na kalsaben sa adan ay gale mondara bulu may yang ay di mol. Hindi kasi stop. Hindi doro red hindi la ka dobes kasi. Yes, eventually mo sa el sol ba I think say malungil ko ra take away la sure lang leng dimde la 5 minutes rigido mo amora 5 minutes mang haleda dum sa Elway kaya nga gigo hablo audio si Sunding whatever you want to say you have 2 minutes el guk tuli maleng sa adra balu el momre yang wakal el bol 2 minutes el momre ge korea ikhlas na program ri I mean, diak sal kura filler tilo asin formal so. Yeah, formal. Di ko ura nga siulit pero nga. I mean, I hope hindi kal last na kan make siya. Yes. There's tokol to kasi there's mga si Edin Belmont sa gal bosag. Ila di kal mukim natan. Di appreciate ang look mas kita tial mo look masada to from a different perspective. Yes. I gel namo rehearse the line no kam namo dia. balugin Guk sa edel guk smada gel guk timel man di kal rehearsal ma. Hindi yeah, I mean I'm around there some real involved at all to edel guk bring light to something. Akmal appreciate to kam sa music. I mean, whenever I can, otherwise how I think the theme is bring dignity to musicians. Tara tokol sebela otherwise olek ka adra litak. Hindi ka luwase ka adra kuk tara adra litak. exactly before o halip sel 2 minutes so ngani ka idea na ka kamal na mo yeah, no, but that's really the dignity. And in fact, tokol so the museum sa era the proud was yes and I don't have to find the day chop abira ngani ko la swakal dulia ora. It's hard to make money either, music. One of the ways is really ngara mo sa school and got to so sa PBS. One of the things that happens at PBS is sell fundraise. They bring acts in, they act it doesn't have to be for this station or it can be for the musicians themselves. Yeah. Uktara, tell for musicians. Medrili agora fun drive whatever. Either come and entertain. We can bring cameras and live. I think I don't ko lang direct expose ayale. Mga salon sa tigal musicians when they get together. After tigal makasala ang ngat rin sa igel blend room.
Ole kamera lungil. Sel dur tirogul beldak ole. En tom dayal ngap terir ole bolo elolim ali takle dip ahur ngil mal lungil. Papase ole tirga ole. We have some of the most creative musicians around Palau. In fact, when I get quotes and blogs, I get maral random el pasio. When I quote the gil sang amla advertisement or insurance. Insurance? Or TV. It was a talent is equally distributed. Opportunity is not. There you go. Exactly. Kung sa bulol adro gir mabela o mga niya ro talented nga siya. Yes, mga sila, di problem. We're about innovation and creating opportunity. Let's say again, let's create the opportunity. We cannot, hindi ka expect was asset opportunity. Let's take it. Yes. Yes, Yeah. exactly. Let's find it and take charge. Take charge. Yeah, ayos yung mo eh. Nakakot appreciate tial ulum leso ko ome arbeklada ko dengel wasette di mesa nga madame la amosada was Kaya tingnan mo sa data. ding leso ka amosada music ling nga ka remember ngalikik alim ko am loswal lobong game because of the music itself mendiri kal dingila ugo de dim lengil mol qabrul mel ngitak to masang ko el bla dim lengil il tiu telefon la dinga dim lengil musu bel mel nga ka Elway nga niya talakal adra alitak. Remember ngi lagi mga Amerikel yung mal magtratal nga Amerikel ko re emosalo de moi. Emlabesa de moi. Yang kana mong ngigel de moi do metabato. Mal de ako mula kam malunga de moi mera dingal. Ko o metaigal batong mol metig sel. El aigel bit el mo atter seguido sel hur sel number. Seral butir mo lowring lagi nga Pasadena, California. Seral ensering exactly ngegi de belo. Yak tong okle wase kami wa ngod a brain or kami wa lom. Musicians, yeah. Musicians ako You're an artist. Ko re ko to sokal to litak la a different tele ko makaw. Lenga kanya litak kasi preswi. It takes me back to a place el dinga kaltanga madagali sel gimot seringi. Sabel litak yang order rule sense serkan se emel turung rabul sel galel mani balu dok turung rabula ap murang al gamne dok okle ngani ngabul men ngalak raw ngani nga sab emel filringi le ngoda litak kal roboy maldi ngoda el adi imol tora blul adal nga ka otte ne swalo rengsra Andrea Bocelli ma Sarah Brightman el dia gudenge ya imol to el to drangari le ndekal tigingek endi sel bangya ngare Andrea Bocelli it is something to me. Al tiu telefon nga ge bebe mo mra la ela madage modi ko dingen wasit yang ral gimot sa ngal al se ngod al toy o nga siring al toy mga kmal lo nga sulem al mlay diri kal tilagi dem dilli tia dal bom lulubong ding seguide mul goringi il wasi al adal bebe rata me tom dasul wasi kap api de solution la di mo mondai makble olum das wasi tiang ra ungil toy bok teling o sure yak mal no dulia ad o ru aseng mal marang awase mal diriga katal moral mul sela ben Franklin moral gal tana molinga kablo ila klalo moldi ulogel was ulle kan tamle mo ay gay gamral malamal temral ungi dia sel moral mo makamay mlo aklal wang gabrul mlo am mistake aral misel obong ko monday lengan ngam lo mistake ada blol mesa seigi deleng ada demand ra perfection maklungyal double wat ma ula double oil me aigel rogoy lungil anak natural ay gabla tak ngire lungil talbek shopping ngileng nga kamilil terkaul mo le kane promise nga kalwase se pong ya aigel dong aigegi da bukul tirak lamang dia kalsokal ri de seigi edo lo mol mel ya mo dia ka brera dal sum mo dia ka monday kalso wala ka brera قلت الجيرات المدنيه الواسين دي قاومين دلويل الشغل من ده موندا السيل هذا اللي جيت اول ما تقول التيرو دي بلا البود تاخذ لك لبلون يا جيرات المعواد مو قيودوب او ما بقى الامن قيودوب ام بقى قال لي شو من دي موندا هذا باي مو عشان انا اللي هذا مو المدرعه يوسف ما سو يجي الغط المكرول موندا لونلي هذا الغط الغوبل تيجر exactly مقتيم المرسيد يغومان مساولو مسستيل Oidel as de guk مرang الواسين انغانيا سبيشال Oidel as di ala ka ya oy ben dia ko sa promise oy dagi brutal promise dagi mal metiang ya malo ay selo ase agi metel tedel dim lagi mel me o ay selo ase
Taamor-mur, tumalubang karang nga gimal dimlel na masada. At tigingin ako malmasaw makukneksel longerulurior, malmasaw le Elway May, sulang yung awak. Yarubak ka Diyos lang katangat tergidro ko, man sulang.